بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, цул тӀаьхьа вай тахана деша долуш дерг عشر قواعد في تزكية النفس. Са цӀандар 10 бакъо юьйцуш долу жайна ду. عشر قواعد бохург 10 бух бохург ду. 10 бакъо бохург ду иза. في تزكية النفس, са дуй иза дегӀ цӀандечу хенахь ларъян езаш йолу, уггаре чӀогӀа оьшуш йолу. ХӀара жайна яздинарг Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдул-Мухьсин аль-Бадр ву. АллахӀа къинхетам бойла цунах, Дала Ӏалаш войла иза. ХӀокху жайни чохь шайх вайна уггаре а коьрта долу хӀума дуй, иза вай муха цӀандан деза дуьйцуш, 10 къаӀида охьайиллур ю вай, 10 бакъо охьайиллур ю вай. Хьалха деш хьалхе йоьшу вай. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетамечу ва къинхетам бечу АллахӀан цӀарца дӀадоладо. Мукъаддима, деш хьалхе. الحمد لله رب العالمين. Берриге а хастам АллахӀан бу, Ӏаламийн Дела волчу. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. АллахӀера салават-салам хуьлийла пайхамарашха уггаре а сийлахьчунна, وخاتم المرسلين, элчанашах тӀаьххьарлерчунна, نبينا وقدوتنا, вай масал а, вай пайхамар а волчу, وقرة أعيننا, вай самукъа а долчу Мухьаммад ибн ӀабдиллахӀи, Мухьаммад бин ӀабдуллахӀан. الهادي الأمين, нийса некъ гойтуш веана волу тешамениг ву иза. وعلى آله, цуьнан цӀийнан охӀлунна а хуьлийла АллахӀера салават-салам, وصحبه أجمعين, цуьнан берриге асхьабашна а хуьлийла, ومن سار على هديهم إلى يوم الدين, къематде даллалц церан некъа тӀехула дӀа мел баханчарна а хуьлийла АллахӀера салават-салам. أما بعد, цул тӀаьхьа. فالنفس التي بين جنبي الإنسان, адамийн шина белшан юккъехь долу дегӀ са а дуй, адамийн шина белшан юккъехь долу са, أمرها عظيم, цунах дерг а чӀогӀа ладаме ду, وشأنها كبير, цуьнан гӀуллакх Ӏаламат тамашийна ду. فقد أقسم الله عز وجل بعدد من مخلوقاته الكبار. Сийлахь везий доллучунна ницкъ кхочуш волчу АллахӀа ша кхоьллина йолу масех яккхий хӀуманашца дуй биъна. Сийлахь везачу АллахӀа дуй биъна ша кхоьллина йолу яккхийрачу масийтта хӀуманех. الدالة على عظمته سبحانه وتعالى. Цо гойту сийлахь везачу АллахӀан воккхалла. في سورة الشمس, Аш-Шамс олуш долу сурат дуй, оцу сурат чохь АллахӀа чӀагӀо йина على النفس المفلحة, декъала хилла долу са дуй, цуьнах, وغير المفلحة, декъала хилла доцу са дуй, цуьнах. Сийлахь везий волчу АллахӀа Ӏаламат даккхийчу хӀуманашха дуйнаш биъна. Цо дуй биъна долчу хӀуманех ду синош. فقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа боху Аш-Шамс цӀе йолу сурат чохь: والشمس وضحاها. Ас дуй буу малхах, цуьнан Ӏуьйранна лепарах. والقمر إذا تلاها. Ас дуй буу баттах а, цунна и тӀаьхьабоьдучу хенахь. والنهار إذا جلاها. Ас дуй буу дийнах а, цо и кӀадочу хенахь а. والليل إذا يغشاها. Ас дуй буу буьйсанах а, цо и дӀахьулбечу хенахь. والسماء وما بناها. Ас дуй буу стигланах а, и йоьгӀна волчух а. والأرض وما طحاها. Ас дуй буу латтах а, и латта дӀадаржийначух а. ونفس وما سواها. Ас дуй буу сих а. Ас дуй буу сих а, цунна исбаьхьа амат деллачух а, исбаьхьа хаза куц деллачух а. فألهمها فجورها وتقواها. Цунна довзийтина волчух дуй бу ас Ӏесалла хӀун ду, Делах кхерар хӀун ду. Терго елаш, кхидӀа муха боху сийлахь везачу АллахӀа: قد أفلح من زكاها. декъала хилла-кх шен и са цӀандинарг. وقد خاب من دساها. Декъаза а ваьлла-кх шен и са бехдинарг. قد أفلح من زكاها, боху сийлахь везачу АллахӀа, декъала хилла-кх шен и са цӀандинарг. Вуьшта аьлча, ийман дилларца а, АллахӀан муьтӀахь хиларца а, са цӀандар муха хуьлуш ду? АллахӀах тешарца а, цуьнан омранаш аьлларг кхочушдарца а, цо ца магийна долу хӀуманаш Ӏаддитарца а, хьарам долчу хӀуманашха ларваларца а, АллахӀан муьтӀахь хиларца хуьлуш ду са цӀандар. وقد خاب من دساها, декъаза ваьлла шен и са бехдинарг. Са бехдар муха хуьлуш ду? АллахӀан муьтӀахь ца хиларций, Ӏеса хиларций, хьарам долу хӀуманаш лелорций, Дела оьгӀазвоьдуш долу хӀуманаш леладарций хуьлуш ду са бехдар. قوله عز وجل, оцу суратехь сийлахь везачу АллахӀа элира-кх: قد أفلح من زكاها. И шен са цӀандинарг декъала хилла аьлла. زكاها бохуш долу дош ду-кх оцу аятехь аьлла. زكاها, декъала хилла, من زكاها, и шен са цӀандинарг. И زكى бохуш долчун маьӀна хӀун ду вайна довзийта воллу шайх. أصل الزكاة, закат бохуш долу дешан коьрта маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, هي الزيادة في الخير. Диканехь соввалар ду. Ойла еш. Хьажал, قد أفلح, декъала хилла, من زكاها, и шен са диканехь совдаьккхинарг бохург, цуьнан маьӀна хуьлий? زكاها бохуш дешан коьрта маьӀна, الزيادة في الخير, диканехь совдаккхар бохург ду. والمراد بالآية هنا, оцу аятан маьӀна, أن من سعى, нагахь, أن من سعى, нагахь муьлххачо а къахьегахь, муьлххачо бахьанаш леладахь, في تزكية نفسه, шен са цӀандеш, وإصلاحها, и шен са тодеш, муьлххачо къахьегахь, وسموها, и шен са дуй, иза сийлаллашка лакха хьаладоккхуш цо къахьегахь. Муха хуьлуш ду и къахьегар, и цӀандар, и тодар, и лакхенашка хьаладаккхар? بالاستكثار من الطاعات والخيرات, Ӏамалш а, диканаш а дар совдаккхарца хуьлуш ду, والابتعاد عن الشرور والسيئات, къиношха а, вонашха а ларваларца хуьлуш ду. И гӀуллакх кхочушдина волчо تحقق فلاحه, шен са декъала дина-кх. Оцу аятехь сийлахь везачу АллахӀа элира: قد أفلح من زكاها, и шен са цӀандинарг декъала хили-кх аьлла. Нагахь санна стаго къахьегахь, и шен са цӀандеш, тодеш, лакха хьаладоккхуш, хьаладаккхар, цӀандар муха хуьлуш ду? Далла муьтӀахь хуьлуш долу гӀуллакхаш дарца, Дела реза волуш йолу Ӏамалш дарца, Ӏибадаташ дарца, диканаш дарца хуьлуш ду, вонашха ларваларца хуьлуш ду. И гӀуллакх стаго дикх оцу шен сица, تحقق فلاحه. Цуьнан са декъала хир ду. Цуьнан са декъала хила дӀахӀуттур ду. И шен са декъала дар бохуш долу хӀума кхочуш хир ду-кх цуьнан. وقوله عز وجل, оцу суратехь сийлахь везий доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀа элира: وقد خاب من دساها, декъаза ваьлла шен са бехдинарг. Декъаза ваьлла шен са бехдинарг. أصل التدسية, оцу аятехь сийлахь везачу АллахӀа دساها бохуш долу дош лелийна. دساها бохуш долу дош تدسية бохучу дашна тӀера хьаэцна дош ду. تدسية бохучун маьӀна хӀун ду? هو الإخفاء. Цуьнан маьӀна хӀума хьулдар ду. ХӀума дуй, иза къайладаккхар ду. دساها бохург ду. Масала, цхьа хӀума лаьтта буха а доьллина къайладаккхар. تدسية цунах а олу. ХӀума къайладаккхар ду иза. Кхетий вай? ТӀаккха, وقد خاب, декъаза ваьлла, من دساها, и шен са бехдинарг бохуш дерг мича тӀера хьаэцна ду? И шен са къайладаьккхинарг бохучун тӀера хьадогӀуш ду-кх иза. Декъаза ваьлла и шен са къайладаьккхинарг. Кхетий? Къайладаккхар муха хуьлуш ду цуьнан? Бехдарца хуьлуш ду-кх. Бехди-кх ахь хьайн са, къайладаьккхи-кх ахь сийлахь долу. فالعاصي قد أخفى نفسه الكريمة. Цундела Ӏеса волчу стаго шен лараме са, шен сийлахь долуш долу са къайладаьккхина. Ӏосалш лелош волу стаг вуй, хьарамлонаш лелош волу стаг вуй, къилахь долу хӀумаш деш волу стаг вуй, цо къайладаьккхина и шен сийлахь долу са. Муха даьккхина цо? بفعل الآثام, къинош хьерчорца. وطمرها بالرذائل والخسائس. И шен са дӀадоьллина цо вон хӀумаш леладарций, сийсаз долу хӀумаш леладарций, وقمعها وأهلكها. И шен са хӀаллакдина цо, хьаша-хьаша дӀа а даьккхина цо, بفعل العيوب, сакхте долу хӀумаш, дарте долу хӀумаш леладарца. حتى صارت, эххар тӀехьа, и хӀуманаш цо леладар бахьанехь, оцуьнан са дӀахӀоьттина, نفسا دنيئة وضيعة منحطة, ямарта, дайна, сийсаздаьлла са а хилла. واستحقت بذلك الخيبة والخسران. И бахьанехь цо шена доккху эшам, бохам, декъазло. والعياذ بالله, АллахӀа лардойла вай. فالنفوس الشريفة, сийлахь долу, лераме долу синош дуй, لا ترضى من الأشياء إلا بأعلاها. уггаре лакхарчу хӀуманашна а бен реза хир дац. Сийлахь долу синош, лераме долу синош, уггаре лакхара долчу хӀуманашна а бен реза хир дац. وأفضلها, уггара дикачу хӀуманашна а бен реза хир дац сийлахь долу са. وأحمدها عاقبة, тӀаьхье уггаре хастаме хир йолчу хӀуманна а бен реза хир дац сийлахь долу са. والنفوس الدنيئة, амма сийсаз долу синош дуй, цӀена доцуш долу синош дуй, تحوم حول الدناءات. Уьш сийсазлонашна гондӀа кхерста. Сийсазлонашна гондӀа кхерста, сийсазлонашна гондӀа лела сийсаз долу синош. وتقع عليها كما يقع الذباب على الأقذار. Сийсазлонашна тӀе а хуьйшу сийсаз долу синош, моза ма хаъара боьхаллашна тӀе. فالنفس الشريفة العلية, цундела сийлахь а, лекхара, лераме а долу са дуй, لا ترضى بالظلم. И цкъа а реза ца хуьлу харцо лело, зулум дан, ولا بالفواحش, боьхаллашна а реза ца хуьлу и, ولا بالسرقة, я къоланаш дарна а реза ца хуьлу сийлахь долу са, والخيانة, ямартлонаш ярна а реза ца хуьлу сийлахь долу са. ХӀунда? لأنها أكبر من ذلك وأجل. И хӀуманаш шегара дийлийталур доцуш, доккха а, лераме а, лакхара а ду и са. والنفس المهينة الحقيرة الخسيسة, амма ямарта а, сийсаза а, кӀад боцуш, аьшне долу са дуй, بالضد من ذلك, оцу вай дийцинчунна нисбӀостанехьа долу хӀуманаш лелош ду. فكل نفس تميل إلى ما يناسبها ويشاكلها. Цундела хӀора са а шеца цхьаьна догӀуш долу хӀуманна тӀегӀерташ хуьлу, шех тера долчу хӀуманна тӀегӀерташ хуьлу хӀора са а. ولما كانت تزكية النفس بهذه الأهمية. Шен са цӀандар оцу кепара коьрта хилча, оцу кепара ладаме хилча, оцу кепара важный хилча, وجب على كل مسلم. Массо а бусалба стагана тӀехь догӀу, ناصح لنفسه, шех дог лозуш волу, шена дика лууш волу, ша шеца искренний волуш массо а бусалба стагана тӀехь догӀу, أن يعنى بها عناية فائقة. Доза а доцуш чӀогӀа гӀайгӀа бар оцу шен синна тӀалам бар. وأن يجاهد نفسه في حياته. Ша дийна волчу хенахь оцу шен сица къахьегар тӀехь ду хьуна. على تحقيق هذه الغاية الحميدة, и хастаме Ӏалашо кхочушъеш оцу шен син тӀехь. ХӀунда? ليفلح في دنياه وأخراه, шен дуьне-эхарт ирсе хилийтархьама, декъала хилийтархьама, وينعم بالسعادة الحقيقية, бакъдолчу ирсан зовкхе кхачархьама. فإن للنفس على المسلم حقا. ХӀора бусалба стагана тӀехь шен син хьакъ ду, шен дегӀан хьакъ ду. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано ма-аллара: وإن لنفسك عليك حقا. Баккъала а, хьан дегӀан, хьан сина хьакъ ду хьуна тӀехь, ахь лардан дезаш хьакъ ду хьуна, хьайн сина, хьайн дегӀан. ويخطئ من يظن, моьттуш верг галваьлла ву, хеташ верг галваьлла ву, أن حق النفس يكون بالتشديد عليها. Оцу син хьакъ лардар цунна ницкъ барца хуьлуш ду аьлла. Хьажал. ويخطئ من يظن أن حق النفس يكون بالتشديد عليها. Оцу син хьакъ лардар, оцу син хьакъ кхочушдар, оцу синна ницкъ барца хуьлуш ду моьттуш верг гӀалат ваьлла ву. وحرمانها من حقوقها. Оцу шен син хьакъаш дуй, царех и са даккхар. И са шен хьакъашха даккхар дуй, иза оцу син хьакъ лардар ду моьттуш берш гӀалат бевлла бу. التي فطر الله سبحانه وتعالى النفوس, хӀунда аьлча АллахӀа и синош кхоьллина ма ду, على الاحتياج إليها, оцу шайн хьакъашка хьашт долуш, и шайн хьакъаш оьшуш долуш. Кхетий вай? Сийлахь везачу АллахӀа и синош кхуллучу хенахь дуьйна дӀа царна делла долу хьакъаш дуй, оцу хьакъашха даьхна и синош, царна халонаш яр, церан хьакъаш царна дӀа ца далар дуй, иза оцу синийн хьакъ лардар ду моьттуш верг галваьлла ву. ХӀунда аьлча вай пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم: وإن لنفسك عليك حقا. Хьан сина, хьан дегӀан хьакъ ду хьуна тӀехь. كما يخطئ من يظن أن حق النفس, иштта галваьлла ву хьуна, гӀалат ваьлла ву хьуна моьттуш верг, оцу синийн хьакъ дӀадалар, يكون بالتفريط, ледарлонаш ярца хуьлуш ду моьттуш верг. Оцу синийн хьакъ дӀадалар, ледарлонаш ярца, оцу син хьакъехь ледарлонаш ярца хуьлуш ду моьттуш верг галваьлла ву хьуна. وإهمال سياستها, оцу синийн Ӏуьналла дар, оцу синийн дола дар, терзал ца деш Ӏаддитар дуй, оцу синийн хьакъ дӀадалар ду моьттуш верг галваьлла ву хьуна. وتركها منغمسة في شهواتها. Шена дезаш долу дуьненан хӀумаш дац, оцарна чу а дахийтина, оцарна чохь паргӀат и Ӏаддитар, оцу синийн хьакъ лардар ду моьттуш верг ву, иза галваьлла ву. ونحو ذلك, иштта кхидӀа. وهيهات. وهيهات. Ма гена хӀума дара иза. И шиъ а агӀо гӀалат яьлла. И са дуй, оцу син ницкъ беш, Дала цунна кхоьллина долу, оцу синийн ларде аьлла долу хьакъаш лар ца деш. И са цӀандар ду, и ду моьттуш верг ву, и са цӀандар, и са декъалдар, иза а галваьлла ву, оцу кеппара иштта шен луъучу агӀор дӀа а хеста, дӀа а дахийтина. Массо а хьарам дерг лелош, массо а Дела реза воцуш долу хӀума а лелош. Шена дага мел деанарг лелош, шена там мел хуьлуш дерг лелош, иштта и са дӀатесна дитар цуьнан хьакъ лардар ду моьттуш верг вуй, иза гӀалат ваьлла ву. وهيهات, ма гена дара, أن تكون تزكية النفس بمثل ذلك, оцу кепара са цӀандар хир ду боху. Оцу вай дийцина долчу хӀуманца са цӀандар хир ду боху, генара хӀума ду. بل تزكية النفس تكون, и са цӀандар хила дезаш ду, بالمسالك الشرعية, шарӀо билгалбаьхна болчу некъашца. Хьан билгалбаьхна бу са цӀандеш болу некъаш? ШарӀо билгалбаьхна бу. И са цӀандар تكون بالمسالك الشرعية, шарӀо билгалдаьхна долчу некъашца хила дезаш ду. وبالتوسط والاعتدال, юккъера барам лелабарца хуьлуш ду оцу сица. فلا إفراط, сов тӀех дерг ца леладеш оцу сица. ولا تفريط, лело дезаш дерг юкъахь ца дуьтуш оцу син хьокъехь. ТӀехкхий вай? Ифрат, тафрит бохург ду. Оцу син хьокъехь лело ца деза, барамал тӀех даьлла хӀума а ца леладеш, оцу син хьокъехь лело дезаш дерг юкъахь а дитина, тесна а ца дуьтуш. بل, муххал а, оцу и са цӀандар بلزوم هدي النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар лелийначун тӀехь сацарца хуьлуш ду. ونهجه القويم, пайхамаран, صلى الله عليه وسلم, нийса некъ буй, оцу нийса некъан тӀехь вазарца хуьлуш ду са цӀандар. وسأذكر في هذا المختصر, хӀокху доццачу жайни чохь ас шуна юьйцур ю عشر قواعد مهمة, чӀогӀа ладаме а, чӀогӀа коьрта а йолу кхоъ бакъе, кхоъ, яъни 10 бакъе, 10 бух. ТӀехкхий вай? وسأذكر في هذا المختصر, хӀокху доццачу жайни чохь ас шуна юьйцур ю عشر قواعد مهمة, чӀогӀа ладаме а, чӀогӀа коьрта а йолу 10 бакъо. Бакъо бохучун маьӀна вайна дойзу. تعين المسلم, оцу 10 бакъоно, оцу 10 бухо гӀо дийр ду бусулба стагана. Мича хӀуманна тӀехь гӀо дийр ду цо цунна? على تزكية نفسه, шен са цӀандан, оцу 10 бакъоно хьанна гӀо дийр ду? Бусулба стагана гӀо дийр ду. ХӀун деш гӀо дийр ду цо цунна? على تزكية نفسه, шен са, дегӀ цӀандеш гӀо дийр ду. وتنميتها, и шен са дуй, иза кхиош гӀо дийр ду. وتطهيرها, и шен са цӀандеш гӀо дийр ду. من كل ما يدنسها ويشينها, массо а и бехдеш долчу хӀуманах а, цуьнан сий дойуш долчу хӀуманах а. Шайх хӀун боху? АллахӀ реза хуьлийла цунна. Ша доцца хӀара жайна яздина боху. ХӀокху жайнин чохь ша охьабиллина 10 бух бу боху цо. Оцу 10 бухо бусулба стагана гӀо дийр ду, бусулба стагана накъосталла дийр ду, мича хӀуманна тӀехь дийр ду? Шен са цӀандарна тӀехь, и шен са тодарна тӀехь, и шен са кхиорна тӀехь. Оцу синий сий мел дойуш долчу хӀуманах, оцу синий ларам дӀа мел боккхуш долчу хӀуманах, и са бех мел деш долу хӀума дуй, цунах а и шен са цӀандан а гӀо дийр ду цунна хӀокху баххаша, хӀокху бакъонаша. وأسأل الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀе ас доьху, أن يزكي نفوسنا, вай синош цӀандар, вай синош тодар, وأن يصلح أعمالنا, ас доьху сийлахь везачу АллахӀе вай гӀуллакхаш, вай Ӏамалш тояр, وأن يسدد أقوالنا, ас доьху сийлахь везачу АллахӀе вай олуш долу хӀуманаш нийса алар далар, вай маттехула олуш долу хӀума нийса схьаалар далар, وأن يبصرنا بالحق, ас доьху сийлахь везачу АллахӀе вайна и бакъо гайтар а, ويرزقنا اتباعه, вайна оцу бакъонна тӀаьхьадазар далар а. وأن يهدينا, сийлахь везачу АллахӀе доьху ас вай нисдар, لأحسن الأخلاق والأعمال, уггаре хазачу гӀиллакхашка, уггаре хазачу амалашка, уггаре хазачу гӀуллакхашка. وأن يصرف عنا سيئها, сийлахь везачу АллахӀе доьху ас вай вочу гӀуллакхашха гена дахар, вон гӀуллакхаш вайх гена дахар. وأن يجنبنا الفتن, وأن يجنبنا الفتن, сийлахь везачу АллахӀе доьху ас вай питанашах лардар а, ما ظهر منها وما بطن, гуш долчу питанашха а, иштта гуш доцуш долчу питанашха а. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. АллахӀера салават-салам хуьлийла вай пайхамар Мухьаммадна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан динна тӀаьхьабаьхкинчарна а, цуьнан асхьабашна а. Оцу тӀехь дешхьалгӀе чекхйолу вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.